Il y a un sujet d'été villageois que j'ai jamais abordé, que j'aurais pu traiter par la sociologie, ce sont les petits orchestres de village, parce qu'avec la multiplication des fêtes, des affiches fluo qui annoncent bal champêtre, etc., produites pays, il y a aussi toute une population de musiciens doués, souvent doués, qui multiplient les dates et les subventions municipales pour payer le cachet de ces gens-là. Subventions dont l'attribution est extrêmement opaque, mais c'est pas encore mon sujet. Pourquoi pas encore? Parce que il faudra bien se demander un jour pourquoi les municipalités semblent vouées au même contrat tous les ans avec les mêmes entrepreneurs de spectacles notamment. Et il faudra voir ce qui se cache derrière ce qu'ils appellent des partenariats. En résumé, c'est un système opaque de favoritisme comme partout dans ce pays. Quand vous retracez la carrière de Marcel Campion, par exemple, vous savez, le parrain, le pape des forains qui tient la dragée haute au gouvernement quand vous pensez aussi sur les placeurs de marché, ben vous comprenez qu'il y a toujours de l'argent à se faire et pas toujours dans la transparence. Mais revenons à mon petit orchestre de village. 3 personnes, une bande son avec des rythmes, une basse de guitare solo, et le type fait à la fois chanteur, et ce jour-là, auquel je pense, que chantait-il? Eh bien, il chantait tout le répertoire populaire depuis 1980 en France, et dans ces chansons, qui s'enchaînaient sous les projecteurs verts et violets, on a vu ressurgir un air très connu que tout le monde a fredonné de manière nostalgique sans trop écouter les paroles. Or, pourtant, les paroles nous disaient en 1993 déjà exactement, mais alors vraiment exactement ce que veulent les gilets jaunes et ce qu'ils ne veulent pas, ne veulent plus. Et personne ou presque n'a écouté ce soir-là le message, au moins politiquement. Eh bien, c'est dommage parce que la chanson s'appelle Foule sentimentale et si vous l'imaginez comme bande-son sur des images de gilets jaunes filmées au ralenti le long des Champs-Élysées, si vous lui collez comme illustration, par exemple, une grand-mère qui tient une banderole, vous êtes frappé, ému, bouleversé par le fait qu'on savait déjà, il y a 30 ans, ce qui allait nous arriver. La preuve, Souchon le chantait avec précision, foule sentimentale attirée par des choses pas commerciales et qui a soif d'idéal. C'est pas du Verlaine, mais c'est exactement ça. Et là où la chose m'a fait encore plus de peine, c'est que pendant la campagne présidentielle, là, il y a 2-3 ans, j'ai été amené, en tant qu'écrivain qui réfléchit là-dessus depuis longtemps, à faire passer des idées, des notes, comme on dit, des emails souvent, à des hommes ou à des femmes politiques que je connaissais pour leur suggérer des arguments. Et là, j'ai cité la chanson en question, le mal qu'on peut nous faire, t'as vu comment on nous parle, etc. J'ai dit que c'était un très bon thème électoral, à un homme politique présidentiable que je conseillais, je dis, en gros, cette chanson a été plébiscitée en son temps, elle a recueilli depuis 10 ans 8 millions de vues sur YouTube, donc tu devrais t'en servir, elle résume très bien sur un mode prophétique le malheur du peuple victime d'un éternel malentendu face à la société presse-bouton, presse-citron. Les pauvres gens, les braves gens, les gens simples ont envie désormais de proximité, d'amitié, de bienveillance mutuelle et on les empêche de se parler pour ne pas qu'ils s'entendent. Voilà en résumé ce qui a atterri sur la table de mon poulain, là, il y a 3 ans avant les élections, c'est donc tout récent. Le problème, c'est qu'ils connaissaient déjà pas le titre Foule sentimentale. Donc il connaissait pas non plus le chanteur. Rien, il connaissait rien. J'ai fait un test, par exemple, qu'avait-il vu comme film à plus de 10 millions d'entrées, qu'avait-il écouté attentivement comme chanson qui avait cartonné? Eh ben, rien. Il savait rien de ce que le peuple, ce peuple qui pouvait pourtant gouverner, avait aimé depuis 30 ans. Ni La vie est un long fleuve tranquille, ni Les valseuses, ni Voyage, ni Femme libérée, ni Ohé, ohé, capitaine abandonné. Donc il m'a pris pour un fou, évidemment, de parler de tout ça. Et je suis sûr que si vous demandiez à François de Rugy, par exemple aussi, de réciter les paroles de Foule sentimentale, ben il sait pas non plus. Mais le pire du pire de notre époque qui marche sur la tête, c'est que l'auteur même de cette chanson, Alain Souchon, richissime, qui vit dans un quartier de Paris où les appartements sont à 4 millions d'euros, a dit récemment son soutien à un président pour lequel, comme vous le savez, il y a des gens qui ne sont rien. Abonnez-vous, merci.